lusapho lwakwaTyatya mandinoyamise kwincwadi yamaRoma. The book of Romans is my key text. Romans chapter 15, verse 4. I will first read it from borrowed language. And then go to the stolen in the down. For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we, through patience and comfort of the scriptures, might have hope. Is that why? Is that it? That's it. That kind of like a munch. Now, if you call it as a suppose, I'm not going to have your case. We ask. Bible yami ndifundayo ngolwimi lwenkobe azawuthi amaZulu ulwimi lwebele. Bible yami ihambisa yenjenje kuba izinto zonke zabhalwayo ngenxa ngaphambili zabhalelwa okwethu ukufundiswa ukuze ngalo unyamezelo novuselelo lwesibhalo Sibenalo Ithemba. Makanonele namazwi Nkosi malwasikelele ngegama namandla kaYesu. Amen. Amen. The city of Rome was founded in 753 BC. In the times of Paul, this city was at the zenith of its power. It seems as if it was saying, I sit a queen and I shall see no sorrow. Ilikela mbombo ukwakhiwa kwalomzi labekwa ngomnyaka ka-753 BC. Kangangoba ngemihla kaPawulosi nomzi wawusemagalini utshotshe entle ungenantanga. Wawunobukhazikhazi unezozakhiwo awawusithi wawuzijonga ingangasikamehlo ungawasusi. According to critical scholarship, this letter is enlisted under the Pauline authorship. Kosule msimano kaPawulosi zingani kwanengaphepheka ziwulanda ziwuJoji uMkhondo wanencwadi ewe yamaRoma. Ndivumele ndithi kuwe uyandiphambanisa uPawulosi. Yes sir. Kuba zonke incwadi zakhe uthiwa uzijonga ubone okokuba lo umshumayela kayo fake. Le indoda idibene kunye ne-author of the scriptures. Awukwazi ungaphambani udibene nomnini iBhayibhile. Soze iBhayibhile ingakuphambanisi. Kangangoba lo mfo kukho into esoloko indikhathaza indihlupha endimane udibana nayo kwezi ncwadi zakhe ndibona okokuba lo mfo undishiya ndihambaze. Umane uba nelizwi elithi lo mfo xelisani mna njengoko ndixelisa uKristu. Ndizibekile indlebe ndazola ndaziphulaphula indwana uthiwa zinyuka amaqonga aphakamileyo kwibandla lesisalela. Ndawabukela amadoda amanye abhitile amanye atyebile amanye atyebile amanye siphule.
Yawabukela abanye bephithizela bemana uthixo ezidistrictini. Onke la madoda anika imayiki kuthiwe khawutsho. Udini ngaye kuyo. Andikayiva nobibenye. Eyakhe yathi kelisani mna. Njengoko mna ndikelisa uKristu. In the records of the Bible. St. Paulo said. In the field of preachers. St. Paulo yedwa ndikoleleni ndosele lo. Nami ndishiya nyama senjuba namani kanje. Utilomfoka esisondeza finini uleleta yama Roma. He presents Jesus Christ as a second Adam. Umsoba uYesu jengo Adam Wesley, whose righteousness and substitutional death provided us with justification. All those who place their faith in Jesus. Ngokulungisa bakhe nokufa kwakhe efelusapho luka-Adamu usinike ubulungisa. Kodwa obulungisa uthi usukufumana kuyanyanzeleka unqwale kuqala unqwele uvume ukwazi ukufumana. Kaloku uvuma kuqala ukwazi ukufumana. Kanti nasiya wazi umcimbi wokuvuma. Akutonga yazi umcimbi wokuvuma. Sibiliswe lokukhetha isiqephu elidala nelitsha. Ezulu likhetha isiqephu elidala nelitsha. Akufuneka kusisile uthi wavuma kuqala. Vuma uyavuma. Yes, Zabhalelwa okwethu ukufundiswa ukuze ngalo unyamezelo novuselelo lwezibhalo Sibenalo Ithemba. Ndivumeleni ndithi kuni nalomani ngani ngwethu. Ndivumeleni ndithi kuni iBhayibhile uthi xa uyijonga, it is the book of biographies. Imumathi mbali yamadoda neentokazi. Amadoda abethwa vuthululwa
Ngamajabobo. Kodwa athawunqwa. Anwinjisa ubulungisi. Zaphumela izinto. Zaphumela ngaphaya. Namhlanje iBhayibheli iyasindeka. Imumathi imbali yamadoda namantombazana. Anyathela kwiqonga lokholo kwafaka. Izothi ka ithambeka kuba yahlala iprogram yomntu ithi ka ithambeka badlala kwi-obituary. Izawuthi ka ithambeka ithi incwadi yamaHebhere chapter 11 iphethe i-obituary. Iphethe ubomi bamadoda namankazana, ubomi obufinyeziweyo. Ade uverse 13 yena athi zininzi biographies asishwabanise kuverse 13 yoqamba no-18. Umverse ithi aba bonke bafa ngokokholo bengawafumananga amadinga besuka bawabona kude athakazela bafa ukuba abantu abasemzini anundwendwe emhlabeni. Abo babethetha izinto ezinjalo babonakalisa ukuba bangcwabeleko wabo. Ukuba babethetha elo babephuma kulo ngeba banalo ithuba lokujika. Kodwa bazolulela kwelona lililo elo lasemazulwini. Ngoko uThixo engena sihloni ukusibiza ngokuba unguThixo wabo. Ndivumelani mathola mnyama nyonga ndemdlelana. Ndithi kunikhambe lithi inyathi buzwa kwabaphambili. Aniphelelanga. Uthi uthathu udibisele eBhayibhelini. Ekhalo lithi uzelwe nobuzaza. Libe nolwamvila. Ulithathu uqhusheke ezibhalweni. Inyathi ibuzwa kwabaphambili. Into abangunyathi ibuzwa kwabaphambili. Kuba aba bangasemva abayibonanga inyathi. Ibonwe ngaba bangaphambili. Bathe bakuyibona aba bangaphambili. Baphambanela aba bangasemva. Aba bangasemva baphanjaniswa ngaba baphanjaniswe ngenyathi. Umcimbi uhambe kakuhle. We were not there in the Bible times, but we are sure of this book. Asithandabuza siheli kangabantu kholelweni kanti sithi into edibanisa nebandla labalindi sisibhalo. Andidityaniswanga ngumnomo. Into edibanisa nabefundisi balenkonzo sisibhalo. The day yavala iBhayibheli kumhla sakhawuka namadoda sendisebenzele bengafakwa. Kholelweni andisithi kuni iBhayibheli yam endifundayo ihambisa yendlenje. Babona kunjanje babona kude. Sihlobo sam andinashiya le ndawo. It is dangerous ukuthatha uhambo nomuntu obona bakufutha. It is dangerous to have a colleague ebona bakufutshane. It is dangerous indeed to lead people who are short-sighted. Akunzima uthatha nomuntu obona bakufutshane. Yes. Yawethu tawuthi noma uyathatha kawukhangele lo muntu uyakwenza uyangakulo. Uthi wabona kude uthi umazi ngalo yanga. iBhayibheli lithi babona kude. Mhlawumbe
sizawungevani but andizange zawuthomana naye kuba uswelekile umfundisi uTyatya funeka mandishumayele mphambane sikwazi ngaloo nto zibani isiphumo sokubona kude ngisibone umfundisi uTyatya kakugalela igongongo labetha lashumisa ilizwe labayamisa ngebhumbi sakhumsha state president isingesi saphela iCOVID imile idudwa kumfuzo uzama nawe lo yabethi iCOVID kwaphela yabethi iCOVID amakrestu athatha mfana phambili yabethi iCOVID yayithatha imitshato yayigibisela eskrinini azazi amadoda atshatileyo nengatshatanga kangangabanye babehlala esibodweni ushushu endlini akela nohlala endlini mistratweni wayimina lehakuningaphuthwana ayike imezi zonke endlini endlima uyangunga upresident weSouth Africa uvalile isithili isithathuye kodwa nomfazi zithi sawuvalelwa endlini emveni koba kuvalile wawufulwa imelo koba umuntu ophuma ekhulelwe yinkosikazi kodwa isimangalo lento uyakwavulwa asikaphuma amadoda ekhulelwe kuthembile mntu njalo kunzima yokugqibela inteso ngesema kuya kuvalwa inkonzo wakhawula phakathi umthandazo kaSolomoni sekuthi bawuba sengxakini bazokhala kuye sekuthi bawufikisa ifo esingumkhukhula bazokhala kuye iCOVID yajikela ngaphambili zavalwa inkonzo yabetha le ndoda khashambula endlini yamangenyama ngathi ngithanjise okwesibili ngumfumana andinawuzawubala intloko njengoba iCOVID ndema ndagqiba ndindedwa esikhathi ngathi apho ndiyakhona ndiya kwi-state president ndicele andiphe umzuzu iawari lenye iSouth Africa yonke imenye kanti yakwenza lo mthandazo andifuna ukhatshwa ngoba ingozi ukuhamba nomntu ongayibonanga into ekumeleyo batoma zawuhamba ndedwa andisumema namnye umfundisi waseSabata ungalento ewenzi ndaqonda koba mnye umntu endifuna isapoti yakhe ndayonkosikazi hlala phantsi nosenzo ndathi umdalakazi wam ixesha lifikile nawe ubungandasaba kuhle bathi nawo samalazi yentsha ngoku ndizicamile ndiyocela ukuba ndithethe kunye noThixo endizawundiva andinakubukela kule mbuka wandijonga umfana wandijonga okahle wanyamfazi ndiyakwazi uyithetha into ndiyakwazi uqwalasela wandijonga
Wapuzumbuza othi uphamele andiswabala ke amadoda awawakota ayabhadle kunam amanye alapha Yeah. andikho abantu bethule nje baphambili kuthakanye kulomele njalo akubisana kunye nemkhulu akanye ewengongongo imkeno javwa kubele nasukano tiye yaye lekimanu ngengisileyo yaye naye lomfedeleki seliphulaphule abantwana bakadabujana imelba yeke kanifika kwindawo shimoya kodwa kuba ndiyeka ngiyazi umoya uphephezile ndamfowunela ndathi mfundisi ndizivile isithonga into endinoyithetha kuwe uyindoda kuba uthixo uye wakuthemba wayeka ebenakunqanda but wayeka kuba kuthenjwe wena unje wayeka uthixo nawe wayityiwila abanye bashiyekele waphuma uthixo ekubambe ngesandla sakhe. I respect you. Kuloo ndawo kuyoqina izulu lithembile. Ithi impendulo yelikhomsha ithi Daba nelazwi lakhe elibukhali ndilithandayo ungenawo nelazwi kwaDaba uYesu makaboni intongathi wathawutholo umfo wandinika amandla okuba ndinijonge emehlweni uYesu uzawubona intongathi ukuba zangaxakwe uLazaro ebonile yona ezawunibhida yona izawuxaka apha kunye zinipambelele kunye kandisohlukana naye Bhayibhile yam kayithetha ngonyamezelo novuselelo lwezibhalo ithetha ngamadoda nentokazi kholelwe xa ndisithi kuwe xa uzawutywila kwikolomba losiso uzawungena etoneleni uThixo uthathela cala likhanyayo azokulibeka before the entrance of the dark tunnel azokudlalela i-DVD xa uphumele ukuzukwazi uba uthi ungene uthwele i-destination uthi xa ungena kwi-entrance ungene uthwele i-exit uqinisekile uzawuphumela uThixo udilishana nathi ngolo hlobo into abantu basinyamezele sibethwe phondweni izulu xa liphethe umqimbo basibe sebukumkanini ngeli xesha sibhutya-bhutyana nee-assignments niyazibona use-assignment kwi-examination yokholo senziba siphaye ishumi uphaye ukusela lokuqoka eza-assignment ziphamosi senziba sanifuna nje sibhize sonke kaloku niyazazi sanifuna siphase eza-assignment izulu uthi umokana no-course 1 ubhidwa ngu-course 1 kwi-WhatsApp 7 izulu litsile liyokusondeza iJerusalem kunye namasango ayi-12 lithi na ugqiba liphi uyabona unqubano kaThixo kaBaba nawe elo xesha
amadoda nentokazi amanye abanhliziyo ndise uthixo ngapha uphethe into ethi i-destination yakho yona nto siqinisekile yona nto ndingoyikiyo kuba icala loloyiso sesilibonile xa uzawungena elusizini izulu kale kuqala liqhwitha linika ithemba uthixo akafiki mva ufika kuqala abashumayeli sisahamba kona uthixo ufika kuqala sisekho uthixo utsala uvuko kuqala because enye into sikhe senze inasafi kakubhunjiwe yazi sikinqahamba nobabhunjelweyo bafuna Yesu yazi umfazi kabhunjulwe indoda bashumayeli don't make a mistake akafuni Yesu ufuna indoda salubhanyasi abantwana xa besolekele ngabazali bafuna unina loyise yanyanzeleka okokuba xa uphethe iBhayibhile thatha abazali balomntana abangekhoyo ubafake nabo apha eBhayibhileni uba ugqiba ubabeka apha ngaphambili ubagqiba uveze Yesu apha emva kwabo emde uthi uyabona apha emva kwabo ubuyesu ongu-second Adam ungangethenga ngapha emva kwabo nje bona ewe bengasekho bevalele nje unezithixo atsho uYesu amkeleke uba ne-timing man xa ushumayela izibhalo yazi into efunwayo wakuma ekomini kanti sohlukana naye zibambe thiza zibambe kulahleka ubukhosi bukaZanemvula banyamalala basezandleni zikadingindawo kuthe kuwucaca okokuba inkonde yakutsolo uNgcabane uyayazi inyewe yokubulawa kwesithodlana umntana kaZanemvula kwafuneka baleke nobomi bakhe wemka wayokuzimela ewe uNgcabane wawuzimela kukumbu kwilali engaphesha kwelali yomdali wakukumbu current ngoku wawuzimela kulalali uthe elapha wenza indlela wabiza uDawudi akwazi uba amtyhilele le nto ayaziyo uba yaziwa nguye yedwa yile nto imenza abe semjojweni yawumane uyiva iBhayibhile sithi ilungisa liphala kunzima ngenxa yokumazi uKristu wacaca uba uNgcabane uthole kunzima ngenxa yobazi obubumenemene wabiza uDawudi uthe awuyazi okokuba ikhona le nto isesifubeni sikaNgcabane emalunga nobukhosi ewe bamampondomise wakrweca itshomi kaZwelinzima kuba uZwelinzima kafuna ukumkela mdeni ufuna ugqibezela and yet uyavuthuluka ubukhosi bamampondomise wathatha umphuthumi wahanjwa uthi kathatha udabula uthi kwendini uzuthi wawufakwe endlini kuba uzayofakwa kulandlu kaNgcabane uzuthi wawungena uzuthi nje uncokoliswa uvemshwantsha wakho uzozeyisa ulale kuba ayezuphuma le nto bakhe wathi qwa vele uzozeyisa ulale wagaleleka uDawudi athe bawuhlala phantsi kwesibane basulilo kunye noNgcabane waqala wathi ndibisele ubukhosi wakhatywa le ntwana wathiwa hayilele emveni koko yondlambi ajenga ndibizele ubukhosi amampondomise wathi udabula ewe udingida wathi no unyana kaZanemvula inxeba lokuthiwa kwakhe yimsha liphilile makayophuthulwa ngoku elo xesha lomntwana izigqumile ngenxengqengqe phaya kusetyenzelwa okokuba ibe zindlebe zikaZwelinzima akwazi ukuvuma lenje njalo izulu
uzawuthi kwawufika eCalvary iphele iklasi yabantu abagodukayo. Abanye bazawuabsonda, abanye bathi uza kumkiwa, uzawushiywa. Wakweka amadoda amathathu, uYohane kunye noPetros kunye noYakobi. Enyuka umkawuka kwayiwa kwintaba yokumila kumbi. Apho kuzawutsalwa iziphumo zoloyiso lwaseCalvary. Atsalwa before luthela utsalwa uloyiso kwavela uYesu ethandaza. Luke chapter 9 usuqalufunda ku29 uyokuma ku31 iBhayibhile izawuxelela ukuba wathi awuthandaza ubuso bakhe babengeza ingubo zakhe zamhlophe. Emveni koko kwabonakala amadoda amabini emrhangeni. Ngeke sakubonakala amadoda amabini inayini ayikho, ibandla alikho. AmaKristu exesha le-Reformation akakho, AmaKristu exesha lengeno sezintathu akakho, but ngamadoda amathathu adlalela igraduation yasezulwini ngee-candidates ezimbini ezimele igraduates ezabe ziphuma emhlabeni. Kuthiwa yayinguMoses kunye noEliya. uMoses emele abazawugqitha phantsi kwamagama, uEliya emele amadoda azakwenziwa kumila kuba azawufika uYesu esidlamasini. Kuba icebo lasezulwini lithi lithi le ndawo kuyiwa kuyo uza kuyokufikwa kodwa sawufika sesindidi ezimbini. Yomelelana andisohlukana nani, ewe ndohlukana nani ngamagama amabini. Izawuthi iBhayibhile unyamezelo lwesivalo kunye novuselelo. Kasithetha ngonyamezelo, asithethi ngonyamezelo lamaKretha, asithethi ngonyamezelo ewe lenimba, asithethi ngezinto sizinyamezeleyo, kodwa kuthethwa ngonyamezelo lweenkathazo ezikususayo kule nto iboniweyo. Into abangwa kuthiwe lunyamezelo kuba amandla akususayo ayayoyisa inyama, therefore simangokhona. Kandisohlukana kunye nani isihlobo sam esithandekayo, kholelweni kanti sithi ewe olunyamezelo novuselelo lolwesivalo zikonibeko ezisivuselelayo esingasubusisangani. Zikoni izinto esenza sibe excited asisubusisangani, kodwa sithetha ngonyamezelo lwesivalo. Ngokuthiwa nje kasisohlukana usapho oluthandekayo yomelelana thanda ukunoyamisa kwilizwi likaThixo elingasoze liphazame. Ngalo sisusiloyiso uThixo sanomeleze anisikelele nawusinda ngolambisa kunyama. Amen.